Approche-toi, ma chérie, et écoute avec ton cœur en silence. Le temps et la marée ne peuvent pas détruire un certain type d'amour. Un amour qui est intimement intégré dans la structure de votre âme. Celui qui vous a accompagné depuis le premier souffle du matin, à travers toutes les vallées sombres et au-delà des plus hauts sommets de votre bonheur. Contrairement à une brise passagère qui remue brièvement les feuilles avant de se taire, cet amour est permanent. C'est une flamme inébranlable qui ne s'éteint jamais, brillant brillamment dans les recoins les plus sombres de votre cœur où la solitude et la peur murmurent des doutes. Je vois le conflit, les querelles de votre esprit entre espoir et désespoir, désir et désespoir. Vous pourriez vous demander si quelqu'un reste réellement après votre prétention d'ours. Alors il n'y a plus d'applaudissements dans le monde. Quand tu as l'impression que ton propre cœur est un endroit désolé. Je suis la voix qui ne faiblit jamais. Alors, écoute-moi maintenant. Votre succès ou votre échec n'a aucune incidence sur mon amour. Ne dépend pas de la façon dont le monde perçoit votre valeur ou votre popularité. Je suis l'amour qui dure pour toujours. Un amour qui n'abandonne jamais. L'amour qui t'appelle mon chéri, malgré tous tes défauts. Je suis conscient que les cicatrices que tu caches te font mal au cœur. Les soirs où les larmes tombaient sans être vues. Les fois où tu pensais être complètement seul. Mais j'étais là pour retenir ces moments particuliers. Pendant les moments où tout semblait perdu, j'étais votre compagnon silencieux. Ta main calme transperce l'angoisse et la perplexité. Mon amour est passé inaperçu dans les domaines de votre vie où vous vous sentiez abandonné, créant un refuge pour vous alors que vous étiez incapable de le percevoir. Pourquoi est-ce si difficile de croire que cet amour est réel? Vous interrogez en silence. Ma chère enfant, c'est parce que l'amour aussi durable que le mien ne crie pas toujours au sommet des montagnes, mais murmure dans le calme. Pourquoi mon cœur ressent-il parfois le poids de la solitude malgré les promesses que j'ai entendues? Il attend patiemment que votre cœur s'ouvre et l'accepte. Je ne m'enfuis pas quand les tempêtes sont mauvaises. Au fond des vagues, invisible mais inébranlable, je suis l'encre. Les mensonges auxquels vous avez cru et qui vous font vous sentir sans valeur, peu aimable ou oublié, sont ce qui vous sépare de moi, pas vos luttes. Mon amour n'est pas un appel à l'action, mais plutôt une invitation au repos. Apportez vos questions, vos doutes et vos cicatrices avec vous. À travers chaque saison, chaque victoire et chaque épreuve, je t'adore. La dédicace de mon cœur à toi est la force la plus forte du cosmos. Il n'y a rien de cassé qui puisse m'enlever le désir d'être avec toi. Permettez à ce fait de devenir aussi enraciné en vous que les racines de l'arbre le plus fort, qui reste inébranlable même face aux vents les plus intenses. Vous voyagez un voyage qui est contenu en toute sécurité dans ma paume, plutôt qu'un chemin de vide. Je peux voir la lumière brillante que j'ai placée en vous à travers vos larmes. Une lumière qui perdure à travers les nuits les plus sombres. Je te désigne comme mon enfant chéri, ma chérie. Par amour et pour l'amour, j'ai créé ça. Avant que les étoiles ne soient nommées, une chanson a été écrite pour vous. Cet amour qui ne part jamais. Un air qui résonne au plus profond de votre esprit, sans fin. Sous la cacophonie de vos angoisses, ressentez ma présence comme un pouls doux et régulier. Entends mon vœu résonner doucement. Je suis toujours à tes côtés. Même lorsque ma voix semble lointaine, je suis à proximité, planifiant soigneusement chaque aspect de votre existence. Dans le tissu de ma grâce, vous n'êtes jamais oublié ou hors de portée. Ouvre les yeux, mon amour, et tu verras non seulement l'amour humain fragile et transitoire tout autour de toi, mais aussi mon étreinte éternelle et inébranlable. Permettez à votre cœur de se reposer sur cet amour éternel. Obtenez la sérénité enracinée dans mon dévouement inébranlable plutôt que dans les circonstances.
N'ignorez pas votre cœur s'il remue. Acceptez cet amour comme votre maison, votre abri contre la tempête et votre compagnon continu. Laissez mon amour monter en vous maintenant, comme une source pleine d'eau vive qui élève votre âme et vous redonne espoir. Je suis présent. Je suis là depuis le début. Mon amour recommence à l'intérieur de toi, aussi certain que l'aube qui brise la nuit. Vous trouverez une force insondable, un courage ressuscité et une joie qu'aucune tristesse ne peut vous enlever si vous marchez avec moi dans cette vérité. Nous nous embarquons dans une aventure spirituelle ensemble, main dans la main, cœur à cœur, ma chère. Allez-vous maintenant vous avancer avec moi, croyant en l'amour sans fin? C'est votre chance d'y croire. Je peux voir les batailles silencieuses qui consument ton cœur, mon petit enfant. La morosité envahissante. Quand tu penses que personne ne regarde, surtout quand tu as l'impression que je ne te vois pas. Te voir porter des fardeaux qui n'ont jamais été destinés à tes seules épaules me fait très mal. Je ne suis pas loin. Je suis plus proche que ton souffle lui-même. Je vois le poids de vos cicatrices, la piqûre de l'apparente désertion et la voix lancinante du doute, même lorsque votre âme souffre de solitude. Je chéris chaque larme qui tombe. Mes chambres sans fin résonnent à chaque soupir. J'ai creusé un espace en vous qui aspire à être rempli de ma guérison et de ma tranquillité. Vos blessures, qu'elles soient récentes ou enfouies depuis longtemps, ne sont pas des indicateurs de votre échec. Ce sont plutôt des appels à vous rapprocher et à expérimenter la guérison qui vient d'être en ma présence. Évitez d'enterrer la douleur sous couvert de force ou de vous précipiter dessus. Apportez-le-moi à la place. Votre brisure ne me fait pas peur. Tu n'as pas à avoir peur des ombres dans la vallée parce que j'y marche avec toi, ai-je remarqué. Malgré l'agonie apparemment infinie, ma bonté affectueuse dure encore plus longtemps. Ma tolérance dépasse la compréhension humaine, embrassant vos moments d'incertitude et vos nuits de désespoir. Ne pense pas que je suis indifférent, enfant. Il y a des rythmes célestes dans mon timing que tu ne comprends pas encore. Comme un potier habile façonnant soigneusement l'argile, je façonne votre cœur en quelque chose de plus beau que vous n'auriez jamais pu l'imaginer, tissant des fils de restauration dans le silence que vous ne pouvez pas encore voir. Votre valeur n'est pas diminuée par les fissures et les fissures. Ils mettent plutôt en évidence les zones où ma lumière peut briller le plus. N'ayez pas honte des difficultés qui définissent la saison. Au lieu de cela, abandonnez votre besoin de solutions rapides et entrez dans la foi paisible que je travaille dans tous les coins cachés de votre vie. Déposez toutes les accusations et condamnations que vous avez acceptées. La honte favorise la solitude. Mais mon amour vous invite à la communauté avec moi et les autres. Le pardon n'est pas un signe de faiblesse. Laissez-le remplir tous les coins et recoins de votre être, nettoyant ce que vous pensiez être trop lourd à porter. C'est la promesse que vous n'êtes pas contraint par vos erreurs ou échecs passés. C'est l'aube émergeant de la nuit la plus profonde. La distance que tu perçois est un voile, une brume sur ta vue que je lèverai dans mon temps parfait. Ma grâce est une rivière qui ne s'assèche jamais, coulant librement pour purifier, réparer et rajeunir votre esprit. Jusque-là, sachez que je ne vous ai jamais abandonné et que je vous soutiens lorsque vos propres forces sont faibles. Quand les tempêtes de la vie font rage autour de toi, je suis ton refuge. Ma voix peut être douce, parfois à peine audible, au-dessus de l'agitation, mais elle est certaine et inflexible. Comptez sur moi pour vous ramener au calme. Je suis votre compagnon constant, toujours là et prêt à vous aider à naviguer dans ce désert d'incertitude et de terreur. Admettre que tu as besoin de moi, c'est bien, mon enfant. Une nouvelle vulnérabilité est un tremplin pour le changement. Souviens-toi que je te tiens avec les mains qui ont tout fait et appuie-toi honnêtement sur moi quand tu sens ton âme trembler. Je suis le guérisseur dont la patience dure à travers toutes vos saisons, dont la compassion ne faiblit jamais. Alors répandez votre cœur sans réserve
et obtenez la nouvelle consolation que moi seul peux offrir. Je vous appelle à abattre vos défenses, à cesser de lutter seul avec l'angoisse que je suis prêt à supporter avec vous, et à cesser de lutter en votre propre pouvoir et à commencer à vous reposer pleinement dans mon étreinte. Viens à moi quand tu te sentiras faible et épuisé, et je te donnerai une nouvelle force, comme des aigles glissant sur la brise. Laissez votre cœur et votre intellect être protégés par ma paix, qui dépasse toute compréhension. C'est une barrière contre les chuchotements de l'insuffisance et les poignards du désespoir. Maintenant, laissez-le s'enfoncer, plus fort que la peur et plus profond que le doute. Tu es un de mes précieux enfants, tissé dans une tapisserie de dessins divins et d'amour sans bornes. N'oublie jamais, ma belle, que tu n'as jamais été faite pour être seule. Vous êtes constamment tenue, même si cela est parfois caché, et la solitude que vous ressentez est un faux témoignage de votre état actuel. Peu importe à quel point la nuit semble sombre, je suis toujours là, tenu en sécurité dans la paume de ma main. Permettez-vous d'être renforcé par la connaissance qu'il y a une lumière constante qui brille dans les profondeurs de votre esprit. Me permettrez-vous d'être votre refuge et votre réconfort en ce moment, en vous penchant en ma présence? Ne tournez pas le dos si votre cœur bat. Apportez tous vos doutes, peurs et solitude dans les profondeurs de mon amour. Faites confiance au processus qui se déroule dans votre esprit. Je suis ici, sensible et ferme, attendant de réparer ce que moi seul peux restaurer. Laissez-moi vous guider progressivement de l'obscurité au matin lumineux de ma sérénité. Je suis patient, non pas parce que je suis loin, mais parce que je suis ferme dans mon amour pour vous. Cette lutte silencieuse en vous peut ressembler à une tempête qui fait rage sans fin. Mais je sais, ma chère enfant, le poids qui pèse sur votre cœur, l'angoisse de l'incertitude, la peur rampante qui murmure dans les heures solitaires, vous donnant des histoires d'indignité et de peur. Je suis témoin de cette turbulence, de chaque pensée frémissante, de chaque battement de cœur tendu. Une tempête qui jette votre âme autour comme des feuilles cassantes dans un vent déchaîné. Et je suis toujours là pour te soutenir. Votre histoire ne se termine pas avec ce moment turbulent. C'est un voyage dans le désert, un lieu sacré où votre foi est mise à l'épreuve, étirée et approfondie au-delà de vos attentes les plus folles. Rappelez-vous que je suis le refuge inébranlable, le roc robuste qui reste solide quand tout le reste échoue. Je veille sur toi avec un amour inébranlable, alors laisse ton esprit se pencher en moi et abandonne-toi au silence qui sous-tend l'agitation. Vous pourriez parfois vous demander, ma chérie, pourquoi vous êtes en proie à cette peur et pourquoi l'obscurité persiste, même lorsqu'il semble que la lumière est imminente. Ces émotions ne sont pas vos ravisseurs, ce sont plutôt des marqueurs qui vous orientent vers une plus grande confiance, une foi qui est plus grande que ce que le cœur ou les yeux peuvent percevoir. Il arrive souvent que l'avenir soit assombri par des nuages d'incertitude et que l'ennemi du doute murmure des mensonges sur votre capacité à endurer. Chaque battement de cœur tremblant est un appel à se rapprocher de mon étreinte, à abandonner le contrôle et à se reposer en sachant que je tiens tout, y compris vos peurs, entre mes mains. Cependant, j'ai tissé de la force dans toute votre existence, et votre esprit est enraciné dans ma présence éternelle, comme un chêne puissant, avec des racines qui pénètrent profondément dans un sol fertile. Permettez-vous d'être nourri par l'eau vive que je vous fournis, car dans cette nourriture, votre esprit trouvera la tranquillité, même si le chaos fait rage tout autour de vous. Rappelez-vous, mon enfant, que faire face à vos angoisses les plus profondes avec courage est souvent le premier pas vers la guérison. N'ayez pas peur de partager vos sentiments avec moi. Au lieu de cela, soyez honnêtes et ouverts à leur sujet. Parlez-moi de vos peurs, de vos doutes et de vos espoirs chancelants, et je leur donnerai la vie, transformant la peur en foi et les tremblements en confiance. Le chemin de la libération est pavé de vérités dites dans le silence entre nous.
Je suis le calme céleste qui dépasse la compréhension humaine. Entends ma voix, un doux murmure qui parle d'espoir et de sérénité, dans le silence sacré où la peur menace de régner. Lorsque l'anxiété menace de vous envahir, appelez-moi, et je calmerai votre cœur comme une main habile sur la barre d'un navire agité. Je suis la lumière qui brille à travers même l'ombre la plus sombre. Je suis un phare pour vous aider à naviguer dans ces eaux. Vous n'êtes pas seul. Tu es défini par ma grâce inébranlable, pas par tes moments de faiblesse, mon amour. Ma patience et ma compassion sans fin répondent à toutes les idées effrayantes avec lesquelles vous luttez. Permettez à cette vérité de pénétrer dans votre cœur, remplaçant chaque écho de peur par la confiance résolue de mon amour. Je suis un père qui attend les bras écartés, prêt à vous attraper lorsque vous trébuchez, prêt à vous porter à travers chaque moment d'incertitude ou de détresse. Admettre quand vous êtes submergé est acceptable. Être vulnérable est une porte précieuse vers ma force, pas un signe de faiblesse. Tendez la main vers moi et je vous amènerai à la plage, lorsque vous aurez l'impression de vous noyer dans la mer d'inquiétude. Où votre âme peut respirer librement une fois de plus, où la tranquillité coule comme une rivière. Même s'il semble qu'il y aura une longue attente, ayez foi en mon temps. Mes plans pour vous sont toujours remplis d'amour et de buts parfaits. Ne garde pas tes problèmes pour toi. Ouvre-toi à moi et aux gens que j'ai mis dans ta vie pour être ton rocher. Mon royaume sur terre se reflète dans la communauté, qui est une tapisserie d'amour, où la foi est restaurée et la guérison commence. Vous trouverez de la force ensemble et j'augmenterai votre courage, alors ouvrez votre cœur aux personnes qui peuvent prier avec vous et qui peuvent vous soutenir lorsque la nuit semble durer éternellement. Je ne suis pas distant ou indifférent, mon enfant. Le chemin que vous empruntez à travers l'anxiété et la peur est aussi un chemin vers une plus grande familiarité avec moi. En parcourant ce voyage avec moi, vous constaterez que même dans vos moments les plus faibles, vous êtes tenu par des mains qui ne vous lâcheront jamais. Je suis le souffle même qui est en vous, le pouls qui vous donne de l'espoir. Acceptez cette présence céleste et laissez votre cœur rester immobile devant moi. Aurez-vous confiance en moi pendant cette période d'incertitude et d'attente? Vous êtes plus que vos doutes, plus que votre peur. Allez-vous abandonner vos pensées inquiètes et leur permettre de tomber comme des feuilles à l'automne, créant ainsi de la place pour qu'une nouvelle vie grandisse à l'intérieur de vous? Tu as été créé par amour et tu as reçu la vie pour une raison qu'aucune obscurité ne peut étouffer. Alors embrasse ce fait et réconforte-toi dans mon amour sans fin, ma chérie. Bien-aimée, lorsque l'anxiété vous enveloppe comme une tempête, menaçant de déraciner la délicate tendresse de votre cœur, rappelez-vous que la tempête ne vient pas spontanément de ma main, ni au-delà de ma volonté souveraine. Je suis là dans les ombres tranquilles, où l'agitation de votre esprit jette le doute et la peur, plus près que votre souffle même, vous retenant dans le calme avant l'aube. Un feu de raffinage qui nettoie l'or qui se cache sous vos angoisses est tissé dans le tissu du voyage qui vous rapproche de mon étreinte. Tu vois, mon enfant, la peur est un invité indésirable qui essaie de détourner, de déstabiliser la concentration de ton âme loin de moi et vers la tourmente qui l'entoure. Mais moi, l'ancre éternelle, je te soutiens d'un amour inébranlable malgré le hurlement des vents rugissants d'incertitude. Néanmoins, je suis la lumière qu'aucune obscurité ne peut étouffer, la forteresse dans laquelle vous pouvez entrer chaque fois que vous vous sentez mal à l'aise. Je ne t'ai pas quitté. Alors ne frémis pas d'embarras quand ton cœur bat avec le doute. Au lieu de cela, je vous rapproche, vous demandant de vous reposer sur la réalité de ma présence infaillible plutôt que sur votre propre compréhension. Et même quand il semble qu'il n'y aura jamais d'aube, j'en crée une que vous seul verrez. Je murmure confiance à ton esprit dans tes plus grandes peurs, révélant ma fidélité à travers le voile de tes épreuves. Lâchez l'inquiétude, car elle n'a jamais été destinée à être votre fardeau seul.
Je suis la voie dans le désert, le calme au milieu de la tempête, la paix qui, au-delà de toute compréhension, tissée dans votre souffle même. Respirez profondément de mon calme, qui n'est pas fragile mais éternel, et levez vos mains tremblantes vers moi, celui qui peut guérir votre cœur agité. La tempête peut rugir, mais je crée en toi un havre qu'aucune tempête ne peut détruire. Enfant, laisseras-tu ton cœur rester immobile et réaliseras-tu que je suis Dieu? Sachez que ce havre est basé sur les fondations solides de mon amour et de ma souveraineté, et non sur les sables mouvants des circonstances. Je suis un havre dans la tempête, l'œil ferme et la tornade de vos angoisses. Je ne suis pas seulement dans les cieux, loin et distant, mais aussi intime et présent, un père qui vous tient dans ses bras lorsque l'effroi surgit. Permettez à ce fait de s'enfoncer. La confiance n'est pas l'absence de peur, mais la volonté de l'affronter avec moi, à vos côtés. Abandonnez votre incertitude, votre peur, vos questions et échangez-les contre la tranquillité que j'offre librement. C'est un appel à quitter les griffes paralysantes de la peur et à entrer dans l'étreinte libératrice de la foi. Lorsque les ombres du doute s'allongent et que votre avenir semble incertain et flou, gardez à l'esprit que même la nuit la plus sombre finit par céder la place à la lumière du jour. Le courage pousse dans le sol fertile de votre cœur malgré sa pression et sa tension. Je vous fortifie à travers vos angoisses, pas malgré elles. Laissez votre esprit tendre la main à celui qui voit, sait et maintient tout ensemble. La peur peut être une ombre, mais ma lumière ne peut pas être détruite. Vous ne menez pas ce combat seul. Mon esprit vous parle de l'intérieur, en utilisant des mots trop profonds pour que votre intellect puisse les comprendre, mais qui sont ressentis dans les coins tranquilles de votre âme. L'anxiété peut sembler implacable, mais elle ne définira pas votre histoire. Votre lutte est une énigme, un tissage spirituel qui vous emmène dans des zones brisées afin que je puisse vous lier avec des cordes de bonté aimantes. À travers tes pas tremblants, je tisse une histoire d'espoir. Aie confiance en moi quand la route semble incertaine et le fardeau trop lourd. Parce que j'avance, créant un chemin même lorsque vous ne pouvez pas le voir. Votre bravoure est née de la dévotion, la volonté de mettre vos soucis à mes pieds et de vous reposer dans l'assurance de mon calme est ce qui vous donne de la force. Ma chère enfant, ne laissez pas le doute lancinant vous priver du bonheur que j'ai prévu pour vous. Ne te détourne pas si ton cœur s'agite au milieu de la tempête agitée. Au lieu de cela, penche-toi plus profondément en moi. Embrasse les moments où tu te sens faible, car c'est là que ma force est rendue parfaite. Je répondrai avec compassion si vous appelez votre faiblesse. Ressentez ma paix comme une robe posée sur vos épaules, vous protégeant du froid de l'incertitude. Votre esprit trouvera le repos et la restauration dans ce saint échange où vous abandonnez vos peurs et je vous élève avec force, même lorsque vos peurs semblent vous retenir le plus. Vous êtes plus profondément aimé et tenu que vous ne le réalisez. Au fur et à mesure que vous acceptez le fait que je suis toujours là, une présence qui ne vacille jamais ou ne se sépare jamais mais reste toujours à vos côtés, vos peurs commenceront à s'estomper. C'est le moment de laisser aller vos doutes et de m'accepter comme le calme dans votre tempête, insufflant la vie dans votre âme tombante. Oserez-vous voyager avec moi dans la vallée sombre, sachant que je suis votre grand libérateur et votre paix? Veux-tu me faire confiance, chérie, avec les soucis qui te pèsent? Aujourd'hui, permettez-vous d'accepter le fait que vous n'êtes pas seul face à vos angoisses. Penchez-vous dans ma sérénité et laissez-la vous conduire au-delà des vagues d'anxiété dans le port de mon amour durable. Je suis ici pour toujours fidèle, inébranlable et immuable. La peur, l'anxiété et le doute sont des émotions éthérées qui pèsent lourdement sur vous, mais je peux voir les turbulences qui tourbillonnent dans votre esprit alors qu'elles tombent comme des ombres dans la lumière qui s'estompe, ma douce enfant. Je veux que vous compreniez que ces émotions ne vous définissent pas et n'emprisonnent pas votre âme. Au-delà de la rédemption,
mais agissent plutôt comme des chaînes invisibles qui lient vos pas et font taire la musique d'espoir dans votre cœur. La peur est souvent mal interprétée. Je suis avec vous, éclairant le chemin en avant où vos pieds tremblants peuvent trouver un terrain stable, comme la douce aube qui se lève tranquillement après la nuit la plus sombre. Rappelez-vous que je vous ai façonné avec un soin sans fin, même lorsque la peur vous prend au piège, murmurant des doutes sur votre valeur, votre avenir et votre existence même. Il ne vous vient pas comme un ennemi, mais comme un panneau indicateur à la frontière entre votre monde familier et l'immensité de l'inconnu. Cette peur peut tenter de vous empêcher de voir votre propre génie et ma présence inébranlable, mais chaque cellule de votre corps est une œuvre d'art créée dans l'amour et destinée à la gloire. Mais si tu tends la main et me prends la main, ça ne gagnera pas, parce que je suis la lumière qu'aucune ombre ne peut éteindre. L'anxiété, cette agitation agitée du cœur et de l'intellect, est comme une tempête sur la mer qui fait rage de façon inattendue. C'est la citadelle qu'aucun adversaire ne peut violer. Même lorsque les océans sont les plus sauvages, mon enfant, je suis l'ancre solide et stable sous les vagues, même si vous avez l'impression d'être ballotté et tiré par des vagues d'anxiété et que vous ne pouvez pas voir l'horizon. Je suis la voix calme, chuchotant la sérénité dans votre esprit. Je ne suis ni loin ni distant. Lorsque l'anxiété essaie de vous submerger, faites attention à ma parole qui brise le chaos. Le souffle calme sur ton visage au milieu de la tempête. Même lorsque les tempêtes font rage, mon amour est tout autour de vous et vous êtes en sécurité ici. Appuie-toi sur moi et je te soutiendrai de ma main de grâce. Lorsque vous vous sentez désespéré sous le poids des hypothèses, permettez à cette vérité de s'infiltrer profondément dans votre esprit. Et l'incertitude. Ma chère, l'incertitude peut être comme un voleur qui vous enlève votre assurance et votre bonheur, obscurcissant les assurances que je vous ai données. Le doute ouvre la voie à une recherche plus profonde, un besoin qui, lorsqu'il est satisfait par ma vérité, donne naissance à des racines plus solides et à une croissance vive, mais il tend également le cœur vers des questions non résolues et des difficultés qui testent le fondement même de la foi. J'attends patiemment, vous invitant à la proximité, à une révélation qui va au-delà de ce que les yeux peuvent percevoir ou que l'esprit peut pleinement comprendre, non pas parce que je déteste vos questions ou vos angoisses. Ne vous détournez pas de moi dans ces moments de doute. Au lieu de cela, apportez vos doutes, les sales, les crus, les souffrances, et placez-les entre mes mains. Mon amour, les hauts et les bas de ton cœur ne sont pas des indicateurs de faiblesse, mais plutôt d'un esprit vulnérable qui vient me faire confiance plus profondément. Je tisse chaque question et chaque désir dans le tissu de votre existence pour une raison que vous ne pouvez pas comprendre. Chaque pas que vous faites vers une foi ferme qui vous lie à ma vérité immuable est marqué par la peur que vous ressentez, le souffle tendu que vous abandonnez et l'incertitude que vous explorez. Approchez-vous de moi, la source de toute compassion, de tout pouvoir et de toute confiance, et laissez votre cœur commencer à relâcher son emprise sur les mensonges proférés par la peur, la tension resserrée de l'anxiété et la prise paralysante du doute. Ma vérité est plus brillante que toute ombre de doute. Ma paix est plus profonde que toute anxiété et mon amour est plus fort que toute peur. Donc, je serai avec vous à travers chaque moment sombre. Maintenant, mon amour, je te demande de garder ton cœur frémissant devant moi. Respire en ma présence, qui est comme une bombe pour ton âme nerveuse. Laissez vos inquiétudes devenir des prières, et vos peurs devenir comme de l'encens parfumé lorsque vous fermez les yeux et visualisez mes bras vous enveloppant d'une douce étreinte, un refuge contre toutes les tempêtes. C'est l'échange sacré. Tes doutes se sont détendus à mes pieds. Me faire confiance avec vos angoisses les plus profondes est une proclamation gagnante, pas un signe de défaite. Ta faiblesse pour mon pouvoir, ta fragilité pour ma force. Je crois en Dieu qui est en charge de mon cœur. Ne vous détournez pas si votre âme ressent le besoin d'abandonner ses soucis aujourd'hui.
Posez-les devant moi et recevez la paix que j'offre librement, une sérénité qui protège votre cœur et votre esprit et transcende la compréhension. Je suis ici, stable et inébranlable, prêt à affronter chaque foulée chancelante avec une compassion sans fin, parce que vous n'avez jamais été censé supporter ces fardeaux seuls. Sache ceci, ma chérie, là où réside mon esprit, la peur, l'anxiété et l'incertitude peuvent aller et venir, mais elles ne peuvent pas s'installer. Permettez à cette vérité de pénétrer profondément dans votre cœur comme des racines qui maintiennent un arbre puissant stable pendant chaque tempête. Votre faiblesse est ce qui perfectionne mon pouvoir, et votre soumission est la clé pour débloquer la sérénité et la joie que j'ai emmagasinées pour vous. Me ferais-tu confiance avec tes questions et ton cœur agité, et viendrais-tu vers moi maintenant avec tes peurs? Repose en moi, petit enfant, et trouve la force d'aller de l'avant en sachant que je te porte. J'attends toujours de déverser mon amour sur votre âme assoiffée comme de l'eau. Je vois le fardeau que vous portez lorsque la terreur entoure votre cœur de doigts glacés, se glisse dans des moments de calme, murmure dans les ombres et fait trembler les fondations de votre être. Je suis conscient de la façon dont l'anxiété peut peser lourdement sur vos journées, apportant des doutes comme des nuages d'orage qui tentent d'étouffer votre espoir, mais je suis toujours là, le refuge fiable au milieu de chaque tempête qui menace de vous submerger. L'esprit de paix est volé par la peur, mais il ne peut pas enlever ce que j'ai placé en vous. Pensez aux lys des champs, comment ils sont vêtus d'éclat au-delà de l'effort humain, mais ils ne travaillent ni ne filent. Une graine de courage qui, une fois cultivée, s'épanouira en une puissance inébranlable. Chaque tremblement que vous ressentez n'est pas un signe de faiblesse, mais plutôt une invitation à vous pencher davantage en ma présence, où votre courage est créé. Je suis le jardinier qui tend vers votre âme avec des mains douces et une fidélité inébranlable, nourrissant cette graine par une persévérance tranquille et une révélation. Sache que je ne t'ai pas quitté. Peut-être avez-vous lutté contre la peur dans le passé. Vous vous demandez si elle abandonnerait un jour et pourquoi elle parle si fort alors que je suis votre protection. Je suis la voix calme qui murmure la paix, le silence dans la tempête. Soyez tranquille dans votre esprit agité. Là où la confiance faiblit, la peur fleurit. Même les ombres les plus profondes se dispersent comme la brume matinale quand tu me regardes. Cependant, la confiance n'est pas l'absence de peur, mais la décision de mettre ton cœur tremblant entre mes mains et de savoir que je te tiendrai fermement. Je vous invite, ma chère, à la zone où votre esprit peut se reposer. L'anxiété peut faire tourbillonner vos pensées, formant des labyrinthes de scénarios qui ne mènent qu'à la misère. Mon amour est un refuge qui surpasse tous les soucis. Quand ton esprit est fatigué, viens à moi comme un enfant à un père aimant qui n'abandonne jamais. Me permettrez-vous de remplacer votre tremblement par la paix? Je retiendrai vos peurs et les transformerai en tremplin, vous guidant du désert du doute vers des aperçus d'espoir renouvelés. Je suis la lumière qu'aucune obscurité ne peut éteindre, mais le doute est le brouillard qui bloque votre vue et rend le chemin à parcourir dangereux et incertain. Lorsque vous doutez de votre valeur ou des plans que j'ai pour vous, gardez à l'esprit que vous avez été terriblement et merveilleusement créé par ma main attentive, avec un but que vous seul pouvez atteindre. Le Wam Varings Mulose est un phare qui brille à travers le désespoir. Considérez le récit des fidèles qui ont fait face à des obstacles insurmontables et sont restés rapides parce qu'ils m'ont cru. Vos angoisses vous empêchent de voir cette vérité, mais mon esprit est la flamme constante qui illumine votre identité et votre vocation. Leur force venait de la soumission à mon timing et à mon pouvoir, pas de leur propre force. La première étape pour surmonter la peur est de la reconnaître. Lorsque vous me confiez vos peurs, vous n'abandonnez pas. C'est l'abandon qui libère votre cœur de la prison d'essayer de contrôler chaque éventualité. Je n'ai jamais promis une vie exempte de peur, mais maintenant,
Vous entrez dans la profondeur de mon pouvoir et de mon calme qui dépasse votre compréhension. La peur peut ressembler à un lion rugissant, mais je suis votre berger qui apprivoise les monstres les plus sombres de votre esprit et je me suis engagé à être là pour marcher avec vous à travers tous les défis. Vous n'avez pas à laisser l'obscurité vous envahir. Quand tu te rendras compte que mon amour chasse toute peur, tu auras un bastion en moi qui ne s'inquiète pas des dangers du monde extérieur ou de ton propre malaise lancinant. Fermez les yeux et sentez l'étreinte de mon esprit autour de vous, un manteau rassurant qui vous protège de tous les assauts de la peur et de l'anxiété. Mon enfant bien-aimé, respirez profondément et demandez-moi de remplir votre âme du calme qui transcende tous les sens du monde. Vous n'êtes jamais seul, alors lâchez le combat pour être fort par vous-même et trouvez du réconfort dans mes soins délicats et ma force infaillible. Maintenant, je suis avec toi, ton refuge, toujours présent. Aurez-vous assez confiance en moi pour abandonner vos inquiétudes à mesure que ce moment se développe? Votre cœur aura-t-il le courage d'accepter que je contrôle les tempêtes que vous rencontrez et qu'elles seront utilisées pour votre développement et votre bien-être? Permettez à cette réalité de s'enfoncer comme la lumière chaude du soleil qui dissipe le brouillard matinal. Avancez avec moi, main dans la main, dans la lumière du courage, né de l'amour, afin que vos angoisses n'aient plus besoin de gouverner votre vie. Quand les océans montent et que les vents hurlent, laissez-moi être votre ancre, car je suis votre sérénité, votre refuge et votre gardien. Réclamant cette promesse pour vous-même, ma chère, et avançant avec l'assurance qui vient de ma présence constante, je vous ai donné un esprit de puissance, d'amour et de saine réflexion plutôt que de peur. La peur n'est pas conçue pour vous briser, mais pour vous fortifier et vous façonner en récipient de grâce et de force qui reflètent ma gloire. Le tremblement de votre cœur n'est pas la fin, mais plutôt le début d'une nouvelle saison où la foi surmonte la peur. Chaque prière murmurée est un vœu que tu ne seras pas humilié, et chaque petit pas pour me faire confiance, malgré la peur, est une victoire. Pendant que vous avancez, gardez à l'esprit que mon amour vous enveloppe et vous élève au-dessus de l'emprise de la peur. Je suis ici, toujours proche, tenant ta main tremblante à travers chaque vallée sombre. Alors que la lumière se lève à l'horizon, me laisseras-tu marcher avec toi dans cette vallée pour te donner du courage? Qu'aujourd'hui soit le jour où vous choisissez l'espoir plutôt que le désespoir, le courage plutôt que la peur et la sérénité plutôt que l'anxiété. La victoire est déjà gagnée dans l'abandon silencieux de votre cœur. Reposez-vous maintenant en ma présence et permettez à votre esprit d'être rajeuni. Me croiras-tu cette fois, mon amour? Je suis là, stable, inflexible et infiniment patient, dans les moments calmes où votre cœur est lourd et où le doute commence à s'insinuer dans votre esprit. Le chemin de la foi n'est pas bordé de roses et je sens le frémissement dans votre esprit, les batailles apparemment insurmontables et les questions qui se répercutent dans les coins tranquilles de votre âme. C'est souvent un chemin accidenté avec des épines, de hautes ascensions et des tempêtes soudaines, mais, mon amour, il y a un profond secret ici. Votre foi se développe fortement dans le désert, où la confiance prend racine et s'épanouit en un arbre puissant qui résiste à chaque tempête. Vous apprenez que votre agitation et votre hésitation ne sont pas des signes d'échec, mais plutôt une opportunité de compter plus profondément sur moi. Lorsque votre cœur est enfermé dans un cercle vicieux d'anxiété et de peur, gardez à l'esprit que je suis le calme dans l'agitation et l'abri dans la tempête. Je vous suis avec une grâce sans fin et un amour inébranlable, un peu comme un gentil berger qui n'abandonne jamais une brebis perdue qui erre. Même quand tu penses que tu es oublié ou seul, tu n'es jamais loin de moi. Pensez aux vastes montagnes qui percent le ciel, à leur beau sommet fréquemment obscurci par les nuages, et la vallée en contrebas n'est révélée que lorsque vous grimpez à travers les brumes. De même, les défis auxquels vous êtes confrontés façonnent votre vision spirituelle, perfectionnant votre capacité à voir ma main à l'œuvre, même au milieu de l'ambiguïté.
Le doute et l'anxiété sont comme le brouillard du matin. Je ne promets pas une route sans peur, mais je jure d'être votre fondation inébranlable. Et lorsque vous ancrez votre âme dans mes promesses, elles bloquent temporairement la vue, mais donnent accès à la lumière de la connaissance. Ne vous retirez pas dans la solitude ou le silence lorsque le fardeau du stress pèse lourdement sur vous. Au lieu de cela, laissez votre esprit crier vers moi dans toute sa franchise à propos de votre souffrance. Je ne suis ni distant ni indifférent. Je connais chaque détail de vos difficultés et je ressens votre angoisse. Considérez vos moments d'anxiété comme les mains qui façonnent votre résilience et renforcent votre foi, comme un potier qui travaille doucement et minutieusement l'argile encore et encore. N'ayez pas peur que votre foi soit trop petite ou fragile, puisque les plus grands feux commencent à briller dans la plus petite étincelle. Chaque larme et chaque soupir sont importants pour moi et contiennent le germe de la transformation. Lorsque vous vous sentez incertain, remplissez votre cœur du tendre murmure de mon amour. La confiance n'est pas l'absence d'incertitude, mais la décision courageuse de procéder malgré elle. Imaginez un phare s'élevant haut sur une côte rocheuse, son faisceau perçant la nuit la plus sombre, et que ce soit la musique qui noie les cris de peur. Le chemin de la foi vous implorera à plusieurs reprises d'abandonner, mon enfant, mais je suis ce phare appelé à vous guider en toute sécurité à travers les eaux dures de votre esprit. Abandonnez le contrôle, abandonnez l'assurance, abandonnez votre propre compréhension. Ce n'est pas une défaite, mais un triomphe de confiance qui montre à quel point vous dépendez vraiment de moi. Le sol de la reddition est l'endroit où la foi devient plus forte. Vous tenez ma main plus fermement lorsque vous relâchez votre emprise sur ce que vous croyez que l'avenir doit tenir. Je vous demande de fermer les yeux et de respirer profondément. La rivière de la confiance arrosera la graine du doute et la fera dépérir. Ressentez la chaleur de mon étreinte alors que vous vous imaginez debout devant moi, abandonnant tous vos soucis, incertitudes et cœurs agités entre mes mains. Chaque recoin douloureux est rempli de paix. Vous êtes en sécurité ici. Peu importe combien de fois votre cœur vacille, c'est le refuge où votre foi peut être renouvelée, plus forte et plus vibrante que jamais. Mon amour ne te laissera jamais partir. Permettez à cette réalisation de s'enfoncer. Vous n'êtes pas défini par votre anxiété ou votre peur. Tu es mon bien-aimé, mon élu et ma possession inestimable. D'autres sont des ombres fugaces qui s'estomperont sous l'immense lumière de ma présence. Lors de ce voyage, vous n'êtes pas seul. Je marche avec vous, je vous soutiens et je guide votre regard vers l'horizon de l'espoir à chaque pas chancelant que vous faites. Même si ton cœur tremble, me croirais-tu cette fois? Me permettrez-vous d'être votre calme au milieu de l'agitation mentale? Votre esprit est précieux et je suis déterminé à vous voir prospérer dans le jardin de confiance que moi seul peux cultiver. Prends ma main et ensemble nous traverserons l'inconnu, transformant le doute en dévotion et la peur en foi. Laisse ton cœur anxieux reposer en moi et je transformerai ton tremblement en témoignage, ton attente en louange et ta crainte en confiance confiante. Avance avec courage, ma chérie, sachant que mon amour est la lumière qu'aucune obscurité ne peut éteindre. Vous êtes chérie et tenue, on se souviendra toujours de vous. Permettez à cette promesse de remplir votre cœur. L'ennemi voudrait vous faire croire que votre foi est faible, que votre confiance est erronée, qu'abandonner signifie perdre le contrôle. Maintenant, ma chère enfant, je connais les nuits où les ombres sont longues et les doutes chuchotent dans le noir. Même lorsque tu as l'impression de tomber dans un gouffre de doute, je saisis tendrement ton cœur frémissant. L'acte de s'abandonner est la démonstration la plus audacieuse de votre bravoure et de votre force, pas un signe de faiblesse. Cela nécessite une force que moi seul peux vous donner pour mettre de côté vos propres objectifs et désirs afin de me donner vos angoisses et vos peurs. La foi, mon enfant, n'est pas l'absence de doute, mais la décision déterminée de croire malgré elle.
Considérez un petit bambin apprenant à marcher qui continue de tomber, mais se relève avec persévérance. Votre fondation devient plus stable chaque fois que vous me regardez et que vous vous détournez de la méfiance. Vous ne voyagez pas seul. Je suis à tes côtés, le rocher invisible sous tes pieds, la voix calme derrière ta bravoure et la lumière inébranlable qui ne s'éteindra jamais, quelle que soit la gravité de la tempête. Ne combattez pas l'abandon qui ressemble à une perte. Au lieu de cela, laissez votre cœur s'enfoncer là-dedans. Je vous accueille maintenant dans une zone sainte où vous pouvez abandonner l'emprise du contrôle et accueillir à la place la riche liberté qu'il donne. Lorsque vous vous sentirez dépassé, rappelez-vous que cet endroit n'est ni vide, mais plutôt débordant de mon âme, dont la voix énergique prêche l'espoir et dont les mains bienveillantes bercent vos préoccupations. Votre vulnérabilité est l'ouverture par laquelle mon plus grand amour et ma plus grande provision coulent librement, alors ne vous en éloignez pas. Votre abandon est ma toile et je peins un chef-d'œuvre de grâce et de rédemption dessus. Vos prières et confessions peuvent sembler insignifiantes, mais ce sont les coups de pinceau qui créent une œuvre de beauté durable. De plus, l'abandon implique la confiance, que vous pensez que mon timing est idéal, même s'il s'écarte du vôtre. Vous pensez peut-être que je vous ai oublié dans votre impatience, mais je tisse les fils de votre vie avec une sagesse profonde que vos yeux ne peuvent pas encore voir, pressant et pliant vos circonstances comme l'argile d'un potier pour votre bénéfice ultime. Je vous encourage à mettre votre main dans la mienne, à faire le petit pas suivant, puis le suivant, et à abandonner l'envie de voir le chemin complet du début à la fin. Marchez par la foi, non par la vue, sachant que ma grâce maintiendra chaque pas solidement en place. La confiance, mon amour, n'est pas passive. Elle se nourrit d'une prise de décision active, soutenue par une foi et une soumission inébranlables. Je vous appelle à réaliser que votre foi est une relation avec moi, qui est vivante et en bonne santé. Une relation qui s'approfondit à mesure que vous devenez plus dépendant de moi. Lorsque vous vous sentez anxieux, rappelez-vous que vous êtes entouré d'un amour indéfectible. Lorsque la peur se profile, accrochez-vous fermement à cette connaissance. Lorsque vous vous abandonnerez à moi, vous ne serez jamais laissé pour compte ou seul. Au lieu de cela, vous serez embrassé dans mes bras pour toujours. Pendant que vous respirez, dites une prière de soumission et voyez comment ma présence élève votre esprit. Vous pourriez dire « Je ne me sens pas encore en paix » ou « Je ne peux pas encore avoir totalement confiance », mais je vais aussi vous rappeler le pouvoir de la parole. C'est une pause sacrée avant la percée, le silence avant l'aube, où l'impossible devient réalisable. Sachez que c'est pourtant l'espace où ma grâce opère doucement et puissamment. Parce que cela implique des difficultés, votre chemin de foi et de confiance n'est pas défectueux. Au contraire, il est renforcé parce que vous n'êtes pas fini et je serai toujours avec vous. Je me réjouis de votre ténacité, célébrant au ciel chaque cas de foi abandonné. Laissez mes assurances allumer un feu en vous. Je suis la personne fiable qui persévère même face à l'incertitude. Je suis le bon berger qui ne perd jamais de vue les brebis qui sont en fuite. C'est pourquoi vous pouvez renoncer à toute autorité, non pas parce que je vous le demande, mais parce que je me suis montré fidèle à plusieurs reprises. Vous vous permettez de subir une métamorphose miraculeuse lorsque vous vous confiez à moi au sujet de votre chagrin, de vos incertitudes et de vos angoisses. Je transformerai vos fragments brisés en quelque chose de brillant, votre foi douteuse en une foi inébranlable. C'est l'arôme de votre amour rendu à la personne qui vous aimait à l'origine. N'ignorez pas cet appel si votre cœur bat la chamade. Parle-moi ton Dieu, ton refuge, ton espoir inébranlable. Je suis là et tu m'as, ma chérie. Il y a des moments où la tension de l'attente pèse si lourdement sur votre âme qu'il semble que vous soyez coincé dans un désert tranquille où les bruits d'incertitude sont plus forts que les cris d'espoir. Cependant, je travaille dans ce désert, inébranlable, patient,
et vous enveloppe dans un calme qui dépasse l'entendement. L'attente est plus qu'une simple pause. C'est le moment sacré où votre foi s'étend dans les bras invisibles de ma présence, au-delà de ce que l'œil et le pied humain peuvent voir. Le retard a une beauté secrète qui est souvent obscurcie par l'agacement et l'impatience. Je vous prépare à la profondeur de ce sur quoi je vais m'asseoir, burmi mortel, pendant ces moments où l'obscurité semble la plus sombre et vos prières semblent sans réponse. Comme le sol sous la glace de l'hiver, attendant avec impatience. Votre âme gagne silencieusement du pouvoir, invisible pour le monde occupé, mais profondément ressenti par votre Créateur. Je vous façonne en un vase digne de ma gloire, en vous inculquant la patience, en formant la résilience comme un potier et en pressant doucement mais fermement l'argile. Entends-tu le murmure de ma voix dans le silence? Ce que vous voyez comme un linceul de calme est en fait mon souffle sacré qui vous enveloppe, vous réconfortant lorsque les mots ne le peuvent pas. Bien-aimé, ce calme n'est pas un signe de désertion. Je t'invite à une relation plus intime. Mon amour perdure, inébranlable et intemporel, même lorsque tout le reste s'arrête. Je suis présent, même lorsque les promesses semblent lointaines comme des étoiles qui sont tout simplement hors de portée et que votre cœur souffre de doute. Reconnaissez que je construis un témoignage de confiance qui résonnera tout au long de votre vie et au-delà, non pas parce que je vous ai oublié. Examinez les brins invisibles de grâce qui sont tissés tout au long de vos journées, pas seulement la surface de votre attente. Chaque seconde que tu traverses est comme un fil dans une tapisserie que moi seul peux voir complètement. Complexe, précieux et intentionnel. La patience que je cultive en vous est une graine qui portera du fruit dans les saisons futures. Produire des fruits qui élèveront l'esprit de ceux qui vous entourent, ainsi que votre propre âme. Je vous exhorte à profiter du rythme sacré que j'ai créé et à résister à l'envie d'aller trop vite. Le timing divin, qui synchronise parfaitement votre voyage avec mon désir. Pendant ces saisons d'attente, gardez à l'esprit que mon amour est l'amarrage inébranlable auquel vous pouvez vous accrocher lorsque la peur essaie de vous attirer vers le désespoir. Je suis celui qui fortifie vos mains faibles et stabilise vos jambes tremblantes. Même lorsque l'obscurité menace d'obscurcir votre vue, je suis la lumière qui vous montre la route invisible à suivre. Ayez confiance que ce qui semble être un retard est en fait ma préparation idéale. Même lorsque l'étendue est hors de votre champ de vision, mettrez-vous votre cœur frémissant entre mes mains compétentes et saurez-vous que je travaille tout pour le mieux? Sans avoir à connaître toute l'histoire, permettez à votre âme de se consoler avec mes promesses pendant ce temps. Que ton cœur reste immobile et prête une attention particulière à la douce pulsation de mon âme. Comme une rivière qui coule sous le désert, invisible mais vivante, je sème l'espoir en vous, attendant le bon moment pour jaillir dans la vie et le rajeunissement. Comme un jardinier s'occupe soigneusement et patiemment des semis, sachant que la récolte arrivera à son heure fixée, je t'invite, mon enfant bien-aimé, à vivre dans cette confiance paisible et à faire grandir ta foi. L'attente est un processus sacré de transformation, alors ne vous en lassez pas. Vous vous rapprochez de la félicité qui est devant vous à chaque souffle d'abandon, l'intégralité de mon plan se matérialisant dans votre vie. Il ne sert à rien d'attendre. C'est un terrain fertile où votre connexion avec moi se développe au-delà de tout ce que vous avez jamais expérimenté. Votre caractère est poli et votre confiance est renforcée. Votre cœur est affûté pour supporter le poids du destin que j'ai planifié pour vous. Maintenant, très cher, veux-tu me laisser être ton ami constant pendant ce temps d'attente et de silence? Quand les nuits semblent interminables et les jours semblent longs, continuerez-vous à espérer? Au milieu de la tempête, laissez votre esprit être ancré par ma sérénité alors que vous vous penchez dans mes bras. Permettez à cette réalité de s'enfoncer. Vous n'êtes jamais seul, même en attendant, parce que je suis toujours à vos côtés, vous conduisant doucement à l'aube lumineuse de mes promesses accomplies.
Maintenant que tu as parcouru les vallées du désir et le désert de l'incertitude, ma chère enfant, fais à nouveau très attention, car je suis constante et inflexible. Mon amour durable est intimement lié au fils de votre histoire. J'ai touché chaque partie de ton cœur, j'ai été témoin de chaque instant de ton agonie et j'ai remarqué chaque larme. Vous n'êtes pas laissé au silence ou bloqué dans le noir. Tu seras toujours à moi, l'objet de ma douce et féroce passion. Avec une permanence qui surpasse les étoiles, je suis celui qui vous a créé dans l'endroit caché, a donné la vie à votre âme et a inscrit votre nom sur mes paumes. Sachez que je vois de la beauté dans votre lutte délicate lorsque vous combattez des soucis paralysants et doutez de votre valeur. Tu es le chef-d'œuvre que je crée à travers chaque épreuve, pas l'ensemble de tes erreurs. Vos blessures sont des symboles de mon amour rédempteur au travail, transformant la fracture en un pouvoir splendide et non des signes de défaite. Je chuchote dans le silence où tu me crois silencieux. Comme le chef d'orchestre d'une symphonie que vous n'avez pas encore entendue, je travaille dans les coulisses avec un timing impeccable. Même lorsque cela fatigue votre cœur, je prends plaisir à votre patience, car je vous prépare à un avenir plus riche et plus vaste que vous ne pouvez l'imaginer. Mon engagement est un sceau pour votre but. Plus vous vous rapprocherez de lui, plus la flamme qui est votre vocation deviendra chaude. Ma présence est un sanctuaire, un lieu sacré où votre esprit s'élève libre des liens de la honte et de la culpabilité. Vos blessures sont guéries et votre âme trouve la paix. Ne laissez pas ces mensonges vous garder en prison plus longtemps. Vous êtes rétabli au-delà de toute erreur que vous pouvez croire avoir commise et pardonné au-delà de toute mesure. Je te donne de nouvelles grâces chaque matin et ma miséricorde est un océan sans fin. Reconnaissez cela comme qui vous êtes vraiment. Non pas comme quelqu'un qui vacille, mais comme quelqu'un qui se relève, se renouvelle et s'épanouit dans ma grâce. Regardez à nouveau lorsque les doutes suggèrent que vous êtes seul et que les inquiétudes prennent le dessus sur vos pensées. Tu peux sentir mon souffle sur ton visage. Je suis plus proche que ton prochain pouls. Même si je suis conscient de tes pires craintes, je te choisis quand même. Permettez à votre foi de servir de facteur de sécurité pendant toutes les tempêtes. Si tu me donnes tes inquiétudes, je remplacerai tes tremblements par du calme et ton incertitude par de la compréhension. Aie confiance en qui je suis, pas en ce que tu vois. Je suis l'alpha et l'oméga, l'assurance fiable qui ne vous laissera jamais tomber. Ton récit est loin d'être terminé, mon amour. Vous appartenez à un royaume qui ne peut être renversé par aucune force. Tu es mon porteur de lumière, mon combattant et mon enfant chéri qui brillera de 1000 feux parce que tu as découvert la source de la vraie force. Vous êtes fort à cause de la puissance de mon esprit en vous, pas à cause de votre propre force. Aucune obscurité ne peut éteindre le feu céleste que tu tiens. Rappelez-vous de votre appel à mesure que vous avancez à partir de ce point, illimité à mes yeux, chéri au-dessus de toute valeur matérielle, enfermé dans mon étreinte éternelle d'affection. Vous pouvez affronter vos journées en toute confiance en sachant que je serai toujours là pour vous, que je vous précéderai et que je vous entourerai. Le cœur intemporel de votre Créateur définit qui vous êtes, pas les vents éphémères des circonstances. Permettez-vous d'être fortement affecté par ce fait. Les liens d'incertitude et de désespoir se dissolvent. La profondeur de mon amour et la force de ma grâce deviennent apparentes à votre âme. Ascensionnez dans cette compréhension. Vous avez été sélectionné. Je t'adorerai et te chérirai toujours. Amen. Si cette vérité a touché votre cœur, chérissez-la et répandez-la à ceux qui ont besoin de l'entendre. Gardez ce message à portée de main lorsque les choses deviennent difficiles. De plus, n'oubliez pas que vous n'êtes jamais seul. Je suis toujours à tes côtés. Tu es revenu ici, ma chérie, pour des maux que tu ne sais pas que tu mérites encore. Vous pouvez ressentir la douleur de la déception quelque part au fond de vous.
votre insatisfaction envers vous-même. La voix qui murmure « Vous avez raté votre moment » ou vous vous êtes montré indigne d'espoir autrefois vibrant dans votre cœur porte le poids jour après jour. Vous essayez de décrire cette douleur silencieuse à moi, aux autres et à vous-même, mais les mots manquent. Vous vous demandez comment vous avez perdu confiance si progressivement que vous ne l'avez pas reconnu jusqu'à ce que vous soyez à peine capable de vous rappeler à quoi ressemblait la foi dans votre propre vie. Vous avez toujours senti qu'il y avait plus dans votre histoire, qu'il y avait encore une promesse derrière la perplexité et la fatigue. Mais, pour des raisons que vous ne pouvez pas articuler, vous avez commencé à penser que ce n'est plus vrai pour vous. Vous avez assisté au réveil et à la restauration des autres. Cependant, vous restez silencieux dans l'ombre, certain que votre histoire s'est terminée brusquement, que j'ai prononcé ton nom dans un silence que tu ne peux pas comprendre. Je suis là, néanmoins, même lorsque ces pensées s'installent dans votre âme. J'ai écouté tout ce que tu as dit. Je peux voir non seulement les décisions que vous regrettez, mais aussi le courage nécessaire pour continuer à sortir du lit, réessayer et continuer à avancer. Sous la clameur de votre doute de soi se cache une conviction ancienne, une vérité plus profonde que la lassitude. Tu as été créé par mes mains et mon cœur dans un but plus grand que tes hauts et tes bas. C'est pourquoi tu es à moi, pas parce que tu as réussi. Où un certain nombre d'histoires non résolues et de promesses non tenues sont affichées. Je vois le terrain de transformation. C'est le domaine où je te revendique vraiment comme ma bien-aimée, même si le monde essaye de te définir par tes échecs. Ce n'est pas une consolation générale ou une assurance ambiguë. Je ne suis pas un spectateur de loin. Vous êtes visible, c'est pourquoi je vous parle maintenant. Vous craignez d'être à court d'options. Cependant, je ne t'ai jamais perdu, même pas une seconde, pas même dans les endroits les plus sombres où tu es allé. Un nouveau développement est en cours, pas ce que tu attendais, pas sur le calendrier que vous recherchiez. Cependant, son immobilité ne le rend pas moins vrai. Restez immobile un peu et faites attention. Je peux encore me souvenir clairement et incomplètement de l'histoire en laquelle tu as perdu confiance, celle que tu as fermée pendant les pires nuits de ta vie. Tu es toujours célibataire en ce moment à cause de l'amour que tu pensais n'être que pour les autres. Tout ce qu'on vous avait dit était irrémédiablement perdu, et tout ce que vous croyiez était perdu. Je collectionne dans mes paumes. Après avoir échoué non seulement à moi ou au monde, mais aussi à votre propre image de vous-même, vous vous demandez d'où vient l'espoir. Il y a un mystère ici, cependant. Celui qui repousse doucement chaque réponse que votre esprit exigeant demande. Votre capacité à continuer à croire en vous n'a jamais été un facteur déterminant de votre valeur. Ma foi en toi ne s'est pas effondrée quand la tienne l'a fait. Malgré vos erreurs apparentes les plus flagrantes, j'ai maintenu un espoir pour vous que vous ne pouvez pas briser. Vous vous demandez si je peux voir les vides dans votre croyance ou les trous dans votre bravoure. Ils n'ont pas changé la façon dont je prononce votre nom. Alors sachez que je le fais. Votre souvenir de moi n'est pas aussi précis que le mien de vous. Quand tu t'éloignes, ma main ne tremble pas. Tu fermes la porte à chaque rêve, ne mets pas en danger mes plans. Ce n'est pas seulement votre bonheur en jeu. Je protège quelque chose qui ne peut pas être remplacé. Par mon appel à vous, vous êtes le seul à pouvoir apporter cette lumière dans mon monde. C'est plus qu'un simple encouragement, même si vous l'avez déjà entendu auparavant. C'est la voix qui vous a mis au monde, identifiant votre beauté avant même que vous ne la remettiez en question, et maintenant le fil de l'espoir après que vous l'ayez abandonné. Le récit que vous vous racontez ne me limite pas. Votre capacité à rester ensemble n'est pas une mesure de mon affection. Je suis toujours proche, même si tu es déçu. Je n'attendrai pas pour te réclamer jusqu'à ce que tu sois fort. Parce que c'est maintenant le moment où ma vérité peut prendre racine et modifier toutes vos croyances sur votre valeur. Je parle ici dans votre perplexité. Laisse ma voix s'attarder un peu dans ton esprit. Mes yeux sont rivés sur toi et j'ai plus à partager.
Resteras-tu assez longtemps pour que ce que je perçois en toi commence à refaire surface? Vous avez silencieusement porté le poids dans votre poitrine pendant de nombreuses nuits blanches et des aurores mal à l'aise. C'est pourquoi cela vous semble familier. Je suis conscient de la douleur qui survient lorsque vous êtes seul. Les requêtes pour lesquelles il n'y a pas de réponse. Les prières qui semblent s'évanouir dans l'air. Quand l'obscurité descend et que le silence grandit autour de toi, ma chérie, tu t'es demandé si je te voyais vraiment. Vous vous êtes demandé si vos larmes signifiaient quelque chose pour moi, si vos épreuves et vos revers faisaient partie de quelque chose de plus grand ou si elles étaient simplement perdues dans le passage sans fin du temps. De temps en temps, vous avez l'impression de chuchoter dans un vide immense, à la recherche d'un indice que je suis plus proche que votre propre souffle. Vous vous souvenez de certains moments. L'espoir a été suscité à l'origine dans ces endroits enfouis et secrets de vos souvenirs, où tu as senti ma proximité et m'as attrapé avec une confiance innocente. Mais à mesure que les années passent, les fardeaux s'accumulent. Vous avez éprouvé de la déception dans votre cœur. Les portes se sont fermées et les rêves reportés avant que vous ne compreniez pourquoi. Tu as appris à enfermer ton désir, à te préparer au calme et même à protéger ton cœur de la possibilité de ma présence. Mais malgré toutes vos défenses, il y a encore un endroit tendre en vous qui aspire au réconfort et à la certitude rassurante que vous n'avez pas été oublié. Dans les douleurs que tu n'oses pas exprimer, je suis là. Dans les désirs que tu négliges, dans la lassitude qui descend sur ton âme. Sache ça. Je comprends votre lutte sous-jacente comme une deuxième langue. Mon cœur a été touché par chaque gémissement, chaque moment agité et chaque espoir chancelant. Je reste le Dieu qui plane à vos côtés, imperturbable par vos demandes ou découragé par votre silence, même lorsque l'incertitude devient aiguë et que la solitude s'installe. Je suis toujours le seul à être au courant de toute l'histoire de votre chagrin, que vous avez peut-être tenté d'ignorer, mais que je n'ai jamais ignoré. Enfant, laisse voir les tâches lourdes. Le fardeau que vous portez n'indique pas que vous êtes invisible ou que vous avez échoué. C'est la preuve que vous vivez, aspirez et aspirez à plus. Votre esprit a été fait pour être conscient. Votre douleur n'est pas votre adversaire. Tu es toujours éligible pour mon amour et ma compagnie malgré la confusion. Je le considère doucement comme inestimable, même si votre foi est réduite au fil le plus fin et que votre espoir se sent effiloché. Tu ne me laisses pas tomber avec tes retards ou tes tremblements. J'ai vu chaque aspect de vous. Et j'ai lu et rappelé chaque chapitre de votre histoire. J'ai parcouru les couloirs de vos souvenirs. J'ai été témoin des larmes qui coulent derrière des portes closes et j'ai entendu les questions que vous avez peur de poser à haute voix. Votre souffrance n'est pas insignifiante ou inaperçue. Tu ne comprends pas à quel point je comprends cette langue. Le langage du besoin, de la perplexité et du besoin sincère. Sache que quand ton esprit te fait mal, je me rapproche, jamais plus loin. Donnez-vous la permission de ressentir ce réconfort, même si ce n'est qu'un peu. Je peux rester avec toi même si tu n'es pas forte. Pour rester digne de mon amour, vous n'avez pas besoin de percer le mystère, d'affronter votre peur ou de vous débarrasser de vos doutes. Personne qui était certain, fort ou sans problème, n'a jamais été promis à ma présence. Je suis proche de ceux qui sont faibles, fatigués et dont la foi vacille dans l'obscurité, mais qui me cherchent néanmoins. Tu n'as aucune idée à quel point j'admire ta ténacité. Consolez-vous si vos questions, vos inquiétudes ou vos espoirs semblent trop purs aujourd'hui. Tu tiens toujours une place spéciale dans mon cœur. Vous réconforter pendant les heures silencieuses de la journée et les longues veilles nocturnes est quelque chose que j'aime faire, pas quelque chose que je fais à contre-cœur. Je reste ici, écoutant les mots que tu es incapable de prononcer et tenant les morceaux que tu es incapable de bouger. Dans votre bataille et dans l'agonie de l'attente,
Vous n'êtes pas seul. Tu peux être sûr que mon cœur est penché vers toi même si tu es incapable de tracer ma main. C'est moi qui veille sur toi tout au long de chaque moment de calme. Permettez-vous de faire une pause et de réaliser que je suis plus proche que vous ne l'imaginiez si votre âme a mal, pour un véritable réconfort. Penchez-vous sur l'espoir que j'ai toujours choisi d'être à vos côtés et permettez-vous de vous adoucir, ne serait-ce qu'un peu. Il y a des histoires que vous avez mises de côté parce qu'elles font mal d'une manière que vous ne pouvez pas décrire, des moments dont vous détournez le regard et des souvenirs cachés sous la surface de votre existence quotidienne. J'ai été témoin de l'obscurité qui se cache sous vos déclarations courageuses, les années que vous avez passées à penser que certains aspects de votre voyage étaient mieux laissés inexplorés, et le silence qui vous envahit dans des pièces silencieuses que personne ne visite. Mais rien dans ton histoire n'est secret pour moi, mon enfant chéri. J'étais là, derrière chaque gémissement qui résonnait dans le vide, derrière chaque souvenir que vous ne pouvez pas exprimer. J'ai recueilli vos aspirations dispersées, chaque fois que tu pensais avoir été oublié. Je me souviens du cas où la confiance semblait s'effondrer. Ce jour-là, lorsque vous avez cherché un signe dans le banal, vous n'avez rien découvert à part plus d'attente. La souffrance qui vous a poussé à vous retirer. L'échec qui vous a fait vous sentir incomplet. La prière qui n'a reçu aucune réponse. J'ai chéri ces chapitres le plus. Je peux encore vous voir regarder à travers les pièces pour la signification. Vous essayez de comprendre les saisons où la chaleur était refusée en retournant dans des moments calmes, dans des zones où il semblait que rien ne poussait. Vous vous souvenez des frissons dans vos propres mains alors que vous souhaitiez le deuil, et des lignes sur les traits des personnes qui vous étaient chères. Si vous me le permettez, je découvrirai soigneusement ces souvenirs pour révéler le trésor que j'ai enterré dans des endroits enfouis depuis longtemps pas, pour vous embarrasser ou aggraver les blessures existantes. Vous n'avez pas erré sans but dans les salles d'attente de l'âme ou parcouru seul des vallées désolées. J'ai été là à travers tout cela, documentant chaque soupir, enregistrant chaque nuit agitée et rappelant les aspirations de l'enfance et les déceptions des adultes. Aucun souvenir ou instant n'est exclu de la rédemption. Prenez un moment pour réfléchir aux années que vous avez déclarées gaspillées, les connexions que vous avez déplorées quand elles ont disparu, les mots de prière que tu n'as jamais osé dire. Ces pages ne sont pas perdues. Je les utilise dans mon tissage. Votre histoire est maintenue par le cadre invisible. Vous vous demandez si votre souffrance était finalement inutile lorsque vous y repensez. Cependant, rien de ce qui est pressé dans le calme ou né de la difficulté n'est gaspillé dans ma conception. Je tiens vos saisons brisées avec respect, pas mépris. Je vois les leçons qui ont fleuri dans l'ombre et la force que tu n'as découverte que lorsque tu étais au plus faible. J'apprécie chaque souvenir, même ceux que vous préféreriez oublier. J'ai été témoin de ce que vous avez combattu en privé lorsque le public vous a évalué en fonction de vos réalisations et de votre tranquillité extérieure. Les doutes qui se cachaient derrière votre front courageux, le chagrin qui vous a mis à genoux. Je veux que tu saches, mon amour, que chaque instant caché a suffisamment de valeur pour me être révélé. Votre histoire est trop brisée, la honte vous le dit. Il est adoré et loin d'être fini, murmurai-je. J'attendais que tu me remarques dans le calme où tu te sentais abandonné. Même si beaucoup d'autres ne peuvent pas voir votre souffrance, je le peux. Les endroits où vous pleurez, les mots qui ne sont jamais prononcés, les excuses qui ne sont jamais données, les invitations pour lesquelles vous avez prié mais que vous n'avez jamais reçues, et les trésors qui sont conservés dans le désert en sont tous des exemples. Celles-ci se sont transformées en mes demandes que vous vous voyez comme je vous ai toujours vu. Vos cicatrices témoignent de votre persévérance plutôt que de votre manque de soins. J'étais là pour vous stabiliser pour la prochaine étape lorsque vous ne saviez pas comment vous tenir debout.
Même maintenant, lorsque vous voulez ignorer des souvenirs douloureux, je vous demande de me permettre de les garder avec vous. Rien dans votre histoire n'est un terrain vague à mon avis. Ce sont les graines d'une plus grande récolte. Les souvenirs qui surgissent dans le silence ne sont pas à craindre. Je ne me sens pas coupable de ce qui te dérange. Je ne grimace pas aux larmes, ni ne recule devant les remords. J'approche n'importe quelle zone qui fait mal, parce que je suis celui qui a été avec vous à chaque étape du chemin, pas un spectateur détaché. Permettez-moi de démontrer la signification de votre récit. Comment mon amour revendique et guérit chaque instant, y compris ceux que vous aimeriez pouvoir emporter. Laissez les souvenirs surgir s'ils vous font ressentir quelque chose. Je n'ai pas fini d'écrire la beauté par chagrin, alors laissez-les respirer en ma présence. Ayez confiance que j'ai chéri même les chapitres que vous aimeriez le plus oublier et ouvrez votre cœur. Même si vous faites un effort pour vous souvenir des promesses que j'ai tissées tout au long de vos journées, vous êtes parfois épuisé. Je peux sentir la pression de la déception sur vos os alors que vous luttez pour maintenir votre foi. Peut-être vous demandez-vous en privé si je suis fatigué de vous et si ma patience a une limite que vos demandes et vos angoisses pourraient franchir lorsque le vacarme du monde extérieur noie mes affirmations silencieuses. Ma chérie, laisse-moi chasser cette ombre. Le courant de vos peurs n'affaiblit pas mon amour, ni n'affaiblit mon endurance. Les vagues de ton doute ne me diminuent pas et ne me rendent pas impatient. Je l'ai vu et j'y suis resté tous les jours où vous m'avez posé des questions. J'étais là pour toi chaque fois que tu te sentais indigne, sans jamais broncher ni douter. Ma proximité n'est pas gagnée par l'assurance ou perdue par la peur. Tu ne peux pas t'excuser de mes soins. Vous supposez que votre valeur à mes yeux doit également trembler lorsque votre espoir le fait. Permettez-moi de contester gentiment cette présomption tacite. Vous êtes soutenu par la force de mon engagement, pas par la force de votre foi. Je ne suis pas dérangé par vos demandes de renseignements. Ils vous identifient comme vivant, s'efforçant de comprendre et rejetant une acceptation superficielle des mystères que je permets. Rappelez-vous, quand un enfant de votre vie a posé 100 fois la même question, cherchant une confirmation, voulant être sûr que votre réponse resterait la même, sachant que leur persévérance signifiait qu'ils vous faisaient confiance avec leurs doutes, vous êtes-vous détourné d'eux ou les avez-vous rapprochés? Je prends soin de tous vos gestes et gestes avec plus de tendresse que vous n'en avez jamais connu. Tu ne peux pas dépasser un seuil qui rendra mon amour inaccessible. Je suis conscient que vous avez une partie de vous qui sent que vous devez continuer à essayer, continuer à réussir et continuer à prouver quelque chose. Peut-être à moi, à vous-même ou à ces vieilles voix de vos premières années qui disaient « Vous devez gagner ce que vous recevez ». Ce modèle s'est enroulé autour de votre âme et a influencé la façon dont vous interagissez avec moi. Vous vous préparez à être refusé. Vous anticipez la déception, alors tu commences à me demander moins que ce que ton cœur veut vraiment. Écoute-moi, mon petit enfant, je ne t'ai jamais demandé d'avaler ton désir d'amour ou de limiter tes rêves. L'intensité de ton désir ne me décourage pas. J'ai modelé toute ta douleur et ton besoin d'acceptation. Essayer plus fort ou agir comme si la déception ne vous affectait pas ne vous aidera pas à surmonter cette anxiété. La vérité est le fondement de la thérapie que je fournis, puisque je suis le donneur. Ma générosité n'est pas échangée. Je n'aime pas quand il y a des restrictions. Tu n'auras jamais à échanger pour mon amour dans mon royaume. Vous n'avez pas besoin de modifier vos prières pour éviter de dire quoi que ce soit qui pourrait m'irriter. Toute ta confusion, toute ta beauté et tout ton chaos, devant moi, c'est le bienvenu. Tu peux poser ta tête sur ma poitrine et relâcher toute ta douleur effrénée. Sachez que même si votre voix vacille, je peux entendre la voix de votre esprit, le gémissement silencieux en vous. Et si tu te donnais la permission de penser que je ne tiens pas le score pour ce moment, que je peux voir à travers les questions à la douleur, à la belle espérance que tu oses encore garder.
Parfois, tu me parles comme si j'étais un dirigeant distant qui n'est pas affecté par les tremblements de ton cœur. Cependant, je suis le murmure à minuit et la main qui repose sur votre dos lorsque la joie est sur le point d'être avalée par le chagrin. Je suis celui qui est témoin de tous les cas où vous êtes tenté de penser que votre confiance détermine votre valeur. Vous êtes dans plus qu'une simple confirmation. Votre existence est construite sur un sentiment d'appartenance inébranlable. Les victoires ne définissent pas votre histoire. Ressentir peu ne diminue pas mon amour. Je me soucie de chaque effort, de chaque demande privée et de chaque espoir brisé. Je n'attendrai pas que tu te prépares avant d'approcher. Je te veux dans toute ta crudité, tes questions et ton incomplétude. Je veux que tes bras soient libérés des fardeaux que tu n'as jamais été censé porter et que tes défenses soient abandonnées. Tu n'as pas besoin de te battre pour mon amour ou de t'installer dans mon cœur. Personne d'autre n'est capable de vous remplacer. Je vous exhorte à permettre à cette réalité de relâcher la tension en vous. Abandonnerez-vous l'idée que vous devez être parfait pour être aimé? Parfois, votre poids est façonné par vos propres questions qui surgissent dans le silence quand personne d'autre ne peut les entendre, plutôt que par la clameur du monde extérieur. Tu as appris à ériger de solides arguments autour de tes doutes, mon petit enfant. Couche par couche, une infrastructure silencieuse monte la garde, attendant des réponses avant d'oser y croire à nouveau. Tu as gardé toutes les choses que tu aurais aimé que quelqu'un te dise entre tes murs. Des assurances lorsque votre foi vacillait, des rappels aimables lorsque l'amour semblait être en petit nombre et une main réconfortante pour vous guider lorsque vous étiez perdu dans le noir. Mais une inquiétude plus profonde persiste même lorsque vous cherchez des réponses. La peur que mon silence soit dû à mon mécontentement. Votre cœur est allé trop loin. Donc vous êtes absent. Lent à répondre, car tu ne mérites pas mon temps. Permettez-moi maintenant de contester cette croyance d'une manière douce mais ferme. Ma présence n'est ni une récompense pour une foi parfaite, ni une marchandise que vous devez acquérir. Ma proximité est une manifestation vivante de mon caractère plutôt qu'un reflet de votre performance. Je ne me refuse pas comme une leçon ou une punition, mon enfant. Reconnaissez que mes intentions vont au-delà de ce que vous pouvez comprendre. Même lorsque vos émotions sont refroidies par des prières sans réponse, ma tendresse vous enveloppe. Si je ne dis rien, ce n'est pas parce que tu as fait une erreur. Je n'ai jamais détourné les yeux de toi. Je tisse de l'or dans les heures qui semblent vides ou invisibles, me rapprochant dans la solitude de vos propres pensées. J'ai un espace pour chaque chagrin d'amour et désir qui s'en mêle au plus profond de vous. L'absence et vos doutes ne sont pas les seuls fils conducteurs de l'histoire que je suis en train de créer en vous. Vos questions et votre foi vacillante ne me surprennent, ni ne me dépriment. Là où l'assurance devrait être, vous craignez les vides. Cependant, mon travail le plus beau et le plus silencieux se fait dans ces endroits précis. Vous faites de la place pour la guérison et la transformation lorsque vous avez le courage de me poser vos questions au lieu de simplement répéter vos réponses. Si vous abandonnez, vous devrez gérer la vitesse du résultat. Au lieu d'être un mur qui nous sépare, que ton incertitude soit une lumière qui t'attire vers mon cœur. Sachez-le si vous vous êtes déjà senti inadéquat, car la confiance est difficile à gagner. Clay, tu n'es pas imparfait. Je suis les mains qui façonnent soigneusement un récipient, donnant à chaque courbe inattendue beauté et signification. La rapidité avec laquelle vous croyez ou votre capacité à gérer l'inconnu ne sont pas des indicateurs de votre valeur. Ta valeur est gravée dans l'être même que j'ai évoqué. Tu étais déjà précieux pour moi avant de pouvoir trouver les mots justes pour exprimer ta difficulté. Donnez à vos soucis la liberté de ne plus vous gouverner. Je vous montrerai la vue illimitée en dehors de vos frontières si vous me donnez la forteresse de votre raisonnement. Je vous invite à apprendre que ma fidélité n'est pas fragile, même ici, surtout ici. Et ce que ton esprit ne peut déchiffrer, mon amour survit. Ton espoir évanoui est suffisant pour te garder avec moi.
et je ne te permettrai pas de partir. Que ma gentillesse soit la solution sur laquelle vous comptez ce soir, si vous êtes prêt à abandonner votre certitude. Il y a des moments, ma chérie, où tu te sens incertaine et la vue devant toi semble floue. En plissant les yeux vers l'avenir, vous ne voyez que des brumes changeantes, des routes inexplorées et des possibilités que vous ne pouvez pas retenir. Je vous ai regardé dans la distance intangible et vous vous demandez si votre chemin est vraiment un méandre à travers les brumes, cherchant constamment un sens et une indication précise que vous ne vous perdrez pas dans l'inconnu. Ce qui vous inquiète le plus, ce n'est pas le manque de direction, mais la douleur qui résonne à travers les zones calmes, suggérant que vous pourriez simplement être perdu. Cependant, je vous ai toujours invité à vous ancrer dans une présence inébranlable plutôt que dans la prédiction ou le pronostic à cette saison exacte où la route se tord et disparaît de la vue. L'avenir que j'ai planifié pour vous n'est jamais vide ou au hasard. Rien de ce qui se passe dans votre vie n'est un événement aléatoire. Pour maintenir votre attention sur ma proximité, je cache parfois les détails. Je suis conscient de la rapidité avec laquelle le cœur construit des scénarios, des forteresses remplies d'inquiétude ou des châteaux fragiles remplis d'espoir. Vous cherchez des réponses à l'horizon. Vous voulez plus que de la clarté, cependant. C'est une garantie que vous ne serez pas laissé pour compte à l'avenir et que chaque lendemain inimaginable sera toujours en sécurité sous ma garde. Entends-moi murmurer alors même que le doute tourbillonne autour de toi. Vous n'avez rien à craindre de l'inconnu. C'est là que j'habite. Un couloir dans lequel je vous guide, vous calme et vous prépare tout en vous tenant la main. Pensez à la façon dont un jardinier prépare le terrain avant que quelque chose n'en émerge. Il n'y a rien de visible pour rassurer les goûts que quelque chose de positif se produira, et les graines sont immobiles sous la noirceur au-dessus. Mais les racines s'éveillent dans le silence du sol. Bien avant qu'elle ne soit identifiée par son apparence, la vie commence à bouger. La même chose est vraie dans votre vie. Je travaille en coulisses, vous donnant la force de voir ce que vos yeux ne peuvent pas encore voir. Le sol autour de vous devient plus profond chaque jour que vous attendez et que vous ne savez pas. Enrichir le sol afin que vous puissiez identifier les mains qui ont secrètement pris soin de vous lorsque les fruits arrivent. Je travaille régulièrement sur l'énigme et rien de ce que vous attendez ou redoutez ne peut me battre. N'oubliez pas à cause du silence avant l'accomplissement. L'attente fait autant partie de moi que l'arrivée. Je ne passe jamais une journée sans être à tes côtés. Je ne peux m'empêcher de remarquer chaque respiration. Les heures calmes peuvent vous sembler vides et vous pouvez écouter en vain les pas se dérouler. Cependant, à mon avis, ce sont les lieux sacrés où la foi est purifiée, l'espoir s'enracine sous la surface et résiste à l'impulsion de se déraciner trop rapidement, et l'anticipation fait mûrir la confiance. Je ne t'abandonne pas à te tortiller dans l'impuissance. Je vous enveloppe de mon assurance en espérant que vous verrez comment je crée en vous une vision indépendante de la vue ou de la situation. Je suis complètement, profondément et personnellement familier avec ces choses mêmes que vous considérez comme inconnues. N'aie pas peur de la solitude ou des nuages qui cacheront ce qui t'attend, mon petit enfant. Osez plutôt vous reposer sur la stabilité de mon cœur pour vous. La seule chose qui ne varie pas avec les saisons ou avec le temps, ce sont les mains qui tiennent à la fois votre présent et votre avenir. Je continuerai à être inébranlable dans ma dévotion et inébranlable dans mon amour même si les autres partent, si les voix faiblissent ou si les promesses échouent. Mes bras sont assez grands pour accueillir tous vos soucis concernant l'avenir. Je peux encore appeler la joie de la misère avec ma voix. Vous expérimentez la richesse de ma compagnie, plutôt que le vide lorsque vous êtes confronté à une situation que vous ne pouvez ni planifier ni prédire. Il faut du temps pour développer la confiance lorsque tout est évident. Il est créé dans la zone où le doute vous tiraille l'esprit et vous décidez de penser que je suis suffisant ce jour-là. Suffisant pour vous transporter.
Assez pour finir ce que j'ai commencé. De quoi faire de l'invisible une force plutôt qu'un danger. Même si la voie à suivre n'est toujours pas claire, je ne vous évite pas. Je vous invite à me trouver proche d'une manière que vous n'auriez jamais su si tout était resté droit et évident. Au lieu de trébucher dans le noir, tes pas traversent l'ombre de mes ailes. Déplacez lentement votre attention du brouillard lointain vers moi debout à côté de vous. Permettez au doute qui vous a tourmenté de se transformer en un espace d'anticipation sacrée. Laissez la confiance que je suis, et serait toujours votre certitude remplacer l'anxiété que rien n'est définitif. Prenez le temps de vous détendre sous mes soins. Donnez à votre esprit une profonde respiration. Pour être rassemblé, dirigé et entretenu, vous n'avez pas besoin de voir ce qui va se passer ensuite. Continuez à vivre avec cette assurance sereine et reposez-vous au centre de ma paix. Vous serez toujours empêtré dans ma constance si vous permettez à votre esprit de se reposer sur la connaissance que je vis dans vos inconnus. Bien-aimés, il arrive un moment où vous en avez assez de l'attente optimiste et immobile. C'est la période pendant laquelle vos questions les plus profondes vous accompagnent silencieusement et la foi commence à ressembler à un pot d'huile presque vide qui scintille et vous ne savez pas combien de temps la flamme peut durer. Dans les profondeurs tranquilles de votre cœur, vous demandez « Ma force intérieure reviendra-t-elle un jour ?» L'espoir est-il simplement une relique, quelque chose qui appartient à une personne plus courageuse et plus jeune? Je te retrouve ici, dans ce fossé où le besoin et la fatigue s'entremêlent. Je ne suis pas un spectateur muet en marge de votre combat, même lorsque vous êtes incapable d'exprimer la douleur. Que vous le réalisiez ou non, je suis là pour vous ancrer. Certains jours, vous avez l'impression d'être emporté loin de vous par les vagues de déception. Vous n'êtes jamais loin de moi, cependant, même si vous dérivez. Aucune ombre n'est aussi pleine ou exil aussi profond que mon esprit ne puisse le remplir du poids silencieux de ma présence. Lorsque vous essayez de vous souvenir de la dernière fois que la joie s'est sentie ininterrompue, vous appuyez votre front dans vos paumes. La zone invisible entre votre désir et votre douleur est l'endroit où je réside. J'ai beaucoup de sympathie. Cela ne devient pas indifférent lorsque vos prières récitent les mêmes vieilles paroles de nostalgie ou que votre espoir vacille. Lorsque votre propre résolution faiblit, ma loyauté vous protège comme une ancre percée dans le fond de l'océan. Je te tiens sans déception ni impatience. Ces vides ne définissent pas votre histoire et le silence du désert ne ruine pas mes objectifs. Je suis le rocher qui te tient debout sous tous tes signes extérieurs d'épuisement et sous tous tes soupirs silencieux. Lorsque le poids persiste, vous pourriez penser que je vous demande d'avancer seul. Cette absence équivaut au silence. La raison de ce retard est l'apathie. Tu regardes les portes verrouillées et tu te demandes si j'attends que tu montres ta valeur ou que tu construises un testament héroïque. Permettez-moi d'exposer cette tromperie silencieuse. Je ne vous évalue pas en fonction de la rapidité avec laquelle vous avancez ou de la brillance de vos espoirs. Je vous évalue par le regard inébranlable de l'affection. Votre optimisme et votre pratique sans faille de la confiance ne sont pas le fondement de ma présence. Je choisis de te tenir librement et fermement pour l'éternité. Penchez-vous là-dessus lorsque vous êtes incapable de vous accrocher, lorsque vous échouez ou lorsque vous vous sentez engourdi. Votre force n'a jamais été un facteur dans ma décision de vous choisir. Vous êtes plus que la somme de vos saisons d'attente ou d'activité, même si le monde compte le temps en fonction de ce que vous accomplissez. J'ai une horloge différente. La mise à la terre profonde que j'offre a lieu en ce moment même. Je n'attends pas à la ligne d'arrivée, même si tu te demandes, même si tu t'arrêtes et que tu veux partir. Chaque pas monotone et invisible que tu fais est accompagné par moi. Ma présence assure votre prochaine respiration, que vous vous sentiez englouti dans le brouillard ou submergé par les possibilités illimitées de la journée. Bien-aimé, tu n'as pas à faire semblant autour de moi. Votre niveau de lassitude n'est pas le reflet de votre foi.
J'interprète cela comme un sacrifice sincère, la meilleure indication que vous me donnez tout votre être, vos regrets et tout. Je vous invite à trouver du réconfort dans ma suffisance lorsque tout autour de vous exige clarté et assurance extérieure. Permettez à votre douleur d'être perçue en ce moment, non pas comme un signe d'échec, mais comme un espace sacré où je travaille tranquillement et méthodiquement sous la surface de la perception. Parfois, abandonner plutôt que s'efforcer est votre plus grand pouvoir. Vous permettre d'être tenu malgré les regrets, la douleur et les questions. Je fournis une encre qui n'est ni conditionnelle ni transitoire. Sache que tu ne peux pas t'égarer si loin que tu ne sentiras pas ma présence. Aussi longtemps que vous en aurez besoin, laissez le fondement de mon amour supporter ce dont vous êtes incapable. Je t'ai toujours sous mon emprise, malgré ta tempête. Je n'ai qu'une question pour cette heure. Lâchez le vieux récit qui dit que vous devez vous ancrer. Dans le silence, dans l'attente, dans le besoin agité, reconnaissez la profondeur de ma présence. Vous n'êtes jamais détaché de moi, alors laissez votre espoir reposer doucement et sans contrainte contre ce fait. Maintenant, laissez-moi être assez proche pour vous rassurer et sentez mon étreinte sécurisant votre âme aussi longtemps qu'il le faudra, même dans la solitude la plus profonde. Rappelez, vous la sensation de l'air sur votre peau, le léger frisson, la respiration profonde qui traverse votre poitrine et l'assurance constante que la vie n'est pas quelque chose de lointain, mais toujours présente en vous lorsque vous respirez en ce moment. Mon enfant, il y a eu de nombreuses saisons au cours desquelles vous vous êtes senti déconnecté de la terre. Pendant ces périodes, vous vous demandiez si tout n'était qu'un mirage et si je pouvais disparaître aussi vite que la certitude le peut par une nuit venteuse. Je peux comprendre que vous cherchiez parfois un panneau indicateur ou une garantie que vos espoirs ne seront pas anéantis par le flux et le reflux. Je n'observe pas seulement à distance pendant ces moments précaires. Sous chaque pas frémissant, je suis le sol impitoyable. Je vais t'ancrer. Imaginez des racines fortes et silencieuses rampant profondément dans le sol. Même les arbres les plus forts tomberaient si vous ne voyiez pas la charpente invisible qui retient le chêne le plus haut ou le cèdre le plus résistant. La façon dont vous vous portez n'a jamais été prévue. J'étais toujours censé te stabiliser. Tenu ferme. Quand le monde d'en haut change, quand les compagnons disparaissent, quand il semble que le poids du retard écrase les espoirs, dans les profondeurs invisibles, j'ai mis ma propre force pour t'aider. Tes décisions parfaites et ta capacité à prévoir l'avenir ne sont pas les pierres angulaires de ton existence, mon cher enfant. Vous avez une ancre plus forte, plus âgée et beaucoup plus certaine. Ma dévotion inébranlable envers toi. Avec tout ce que vous avez construit qui semble si fragile et facilement balayé, vous vous demandez parfois comment vous pouvez vous tenir debout. Alors que je vous réponds maintenant, ma présence soutient chaque respiration que vous prenez, tout comme la montagne endure des générations de temps et la rivière forge son cours malgré tous les obstacles. Ce qui glisse à la surface ne met pas en danger le motif que je tisse. Dans mon cœur, je préserve ce qui est fondamental, ce qui est véritablement le vôtre, votre identité, votre valeur et votre récit. Permettez-vous de vous reposer sur cette fondation lorsque vous êtes fatigué et sous le poids de pertes ou de déceptions. Vos questions lancinantes et vos angoisses invisibles ont de la place. Je ne vous demande pas de les poser ou d'agir durement. Ici, dans le tremblement, je suis avec toi. Et à l'instant où tu reconnais ton besoin, tu gagnes ma solidité. Vous comprendriez la différence entre sombrer et être tendrement tenu si seulement vous vous laissiez tomber, non pas dans le désespoir, mais dans ma prise de soutien. Ceux qui ont plongé profondément dans leur propre souffrance comprennent qu'être ancré signifie rester ferme face à l'adversité plutôt que de l'éviter. Combien de fois avez-vous remis en question votre capacité à résister aux rafales les plus fortes de la saison?
Combien de fois êtes-vous resté éveillé à vous inquiéter que votre prise n'était pas assez forte? Ce n'est jamais ton emprise qui t'a maintenu en place, chérie. Je l'ai eu tout le temps. Mon ancre est le sol sur lequel vous marchez tous les jours. La puissance silencieuse derrière les mots non dits qui vous ramène à chaque fois que vous vous égarez. Vous maintient à flot lorsque vous êtes déçu et vous donne de la stabilité, peu importe ce que le monde vous lance. Permettez-vous de rester ici un instant de plus en réalisant que c'est de présence, ma présence, plutôt que de performance dont vous avez besoin en tant que fiabilité. J'assure la permanence, tandis que d'autres construisent des garanties qui s'effondrent en période de difficulté. Quand le tonnerre rugit ou que le silence s'abat sur ta poitrine, je ne suis pas loin. Votre incertitude ne me fatigue pas et ne me diminue pas. Quelles que soient vos difficultés, je vous soutiendrai, vous protégerai et vous centrerai toujours, tout aussi certainement que le soleil se lèvera, quelle que soit la durée de la nuit. Tu marches sur ma fondation. Que vous vous asseyez avec vos questions, courriez ou trébuchiez. Je vous permets de vous reposer sur la vérité qui sous-tend tout le reste. Tu n'es pas tout seul. Vous n'êtes pas laissé pour compte. Et vous ne perdrez jamais rien de ce qui est le plus important pour vous. Acceptez ce fait. Évitez de juger votre vie en fonction de ce que vous pouvez voir d'en haut. Trouvez du réconfort dans le soutien profond et invisible que j'offre. Si vous vous sentez faible ou inachevé, rappelez-vous que chaque édifice a besoin d'une fondation invisible. J'ai pris la décision d'être à toi. Que la vérité de ma présence constante vous procure la profonde sérénité que vous recherchez. Enfoncez toutes les incertitudes que vous pourriez avoir dans la connaissance que vous êtes enraciné en moi. Lorsque la peur vous saisit ou que l'avenir semble sombre, gardez à l'esprit que c'est ma force, pas la vôtre, qui vous maintient à flot. Prenez un moment pour rester dans cette réalité et permettez-lui de devenir votre assurance silencieuse. Il y a un moment dans chaque cœur où les arbres semblent nus et le sol est froid. Le poids de l'attente descend sur l'âme comme une gelée tardive à ces moments-là, et les progrès peuvent sembler au point mort. Dans de tels endroits, un sentiment de solitude s'insinue subtilement dans votre âme, vous amenant à juger de votre valeur ou de mon amour sur la base de choses que vous ne pouvez pas encore voir. Cependant, je suis présent pendant cet hiver de l'âme. De la même manière que les racines sont nourries sous la surface glacée, je suis ici dans le calme, tout près dans l'invisible, vous soutenant. Les moments que vous percevez comme abandonnés se produisent dans les zones de vérité où je suis le plus présent, vous soutenant et m'assurant que le sol est suffisamment solide pour résister à ce qui nous attend. Il est facile d'oublier que toutes les formes de vie ne sont pas visibles au-dessus du sol. Certaines de mes créations les plus sacrées sont enfouies sous terre, à l'abri des regards. Permettez-moi de vous rappeler que votre vie ne suit pas un schéma de floraison constante, suivi de repos. Parfois, la croissance apparaît comme une immobilité. Les champs au repos deviennent plus forts en préparation de la récolte à venir. Tu es une vigne sélectionnée que je cultive soigneusement, pas une branche desséchée. J'ai mesuré et fourni exactement ce qui est requis à chaque instant invisible. Pas une minute trop tôt, pas une once trop peu. Parce que je suis le seul à pouvoir voir quelles fleurs se développent sous terre, ma sagesse ne gaspille aucun jour d'attente, mon enfant bien-aimé. Reposez-vous dans la conception qui croit que l'immobilité a une voie et que la dormance a un but. Pensez à la façon dont même les plus grands arbres doivent perdre leurs feuilles avant d'être magnifiquement parés une fois de plus. La même chose est vraie de votre esprit. L'abandon des vieux rêves, l'abandon de ce qui était auparavant soutenu et l'abandon des certitudes. Ce sont des préparatifs plutôt que des pénalités. Je sanctifie votre espérance, augmente votre capacité de joie et vous façonne pour la persévérance. Je me souviens de toi tout au long de la longue nuit. Ma main est en fait plus proche que jamais, vous soutenant à chaque heure et vous donnant du courage à chaque respiration. Tu n'as pas été créé pour mesurer le temps comme le reste du monde, qui utilise des calendriers, des horloges et des tailles impatientes,
même si tu es incapable de sentir ma présence. Je mesure l'ampleur du changement et la pureté de la foi affinée dans le silence. Vous ne pouvez être éloigné de mon but par aucun retard. La proclamation silencieuse que je fais sur vous ne sera jamais apaisée par une nuit glaciale. À jamais mien, choisi, chéri et tenu. Permettez, moi, de vous retirer les questions qui affligent les heures froides. Est-ce que ça m'a manqué? Ai-je été oublié? Aurais-je jamais ma saison? L'attente n'est pas perdue dans mes bras. C'est un prélude sacré à ce qui va arriver. Libère ton esprit de la peur des résultats et trouve du réconfort en ma présence. Que le calme devienne un espace sacré et intrépide entre nous. Faites attention au confort doux qui se tisse sous chaque jour. Vous n'êtes jamais oublié et vous n'êtes pas seul. Ne comptez pas uniquement sur des indicateurs externes pour évaluer votre valeur spirituelle. L'assurance inébranlable que je serai toujours à vos côtés sert d'étalon. Allez-vous croire que les racines deviennent plus profondes? Même maintenant, j'ai veillé sur vous avec plus de patience que le temps ne l'a montré. J'ai vu chaque soupir d'épuisement, chaque tremblement de désir ardent, et chaque espoir chancelant caché et laissé pour un autre jour. Je les ai numérotés depuis la première fois que tu as respiré, même ceux qui sont fortement attirés, même ceux que tu supposais que personne ne remarquerait. Vos pas incertains ont été silencieusement soutenus par ma dévotion. Ne vous cachant pas lorsque vous erriez, ne reculant pas lorsque vous doutiez, mais vous inculquant subtilement une force façonnée par mes propres mains. Vous avez parfois voyagé à travers un désert sombre et apparemment sans fin. Cependant, j'ai été l'eau silencieuse à vos racines, le souffle qui vous soutient à travers toutes les épreuves invisibles et la douce chaleur qui vous motive à sortir du lit chaque matin. J'ai toujours été avec toi, jamais loin, et toujours en essayant de te ramener à moi, où tous les efforts trouvent leur résolution dans mes bras. Mon cher enfant, tu n'es pas défini par tes interprétations erronées, caractérisé par tes retards ou condamné par des périodes d'immobilité. Au lieu de simplement réparer ce qui se cassait, j'ai travaillé tranquillement pour réinitialiser votre fondation et renforcer ce qui s'estompait, là où vous craigniez mon absence. Votre valeur, votre sentiment d'appartenance et votre but n'ont jamais été remis en question. Avant même que tu saches comment espérer pour moi, tu as été choisi. Avant de lutter contre la perte, vous étiez aimé. J'ai compté toutes les responsabilités qui ont été placées entre vos mains. Et j'ai recueilli chaque larme comme des graines. Rien n'a été gaspillé ou condamné, mais tout était lié à mon désir de vous voir rétabli dans la plénitude. Lâchez l'idée qu'il est trop tard, comme si tu pouvais jamais fermer la porte de mon cœur. Je me tiens fermement à la porte, attendant avec joie à chaque petit tour, plutôt que dans la frustration ou la déception. Chaque pause qui reste se termine avec vos yeux rencontrant les miens. Je vois les pressions du monde extérieur qui vous pressent, les incertitudes qui se répercutent dans vos pensées les plus intimes, et je parle de restauration non, pas comme un concept, mais comme la respiration que vous prenez en ce moment. Rien de ce qui est cassé en toi ne peut être réparé par moi. Dans mes mains, je peux renforcer n'importe quelle fracture. En un battement de cœur, ma voix peut combler n'importe quelle distance. Le fait même que votre histoire soit incomplète la rend précieuse pour moi. Mon invitation résonne en vous, dans ce désir de savoir que vous comptez et cette soif de sens. Lorsque vous êtes incapable de trouver votre propre courage, laissez-moi l'être. Permettez-moi d'envelopper tout ce que vous êtes encore incapable de comprendre et de vous enseigner chaque jour, chaque croyance tremblante que vous n'êtes pas seul dans un endroit sombre. Tu es à moi non pas en tant que possession, mais en tant que personne pour laquelle j'ai tout sacrifié, la personne que j'appelle continuellement à se lever et à continuer sans honte. Je vois ce que tu aspires encore à devenir, et je suis heureux de voir que je possède déjà l'intégralité de ta promesse. Maintenant, que la vérité que je dis fasse taire toutes les voix qui ont chuchoté des désagréments. Tu es ma chérie, protégée par ma joie
et identifié par ma connaissance. Je me souviens de toi malgré tes échecs. Tes blessures ne me font pas peur. Au lieu de cela, avant même que vous ne le demandiez, ils m'ont attiré et m'ont forcé à vous revendiquer comme mien. Dans ma conception, le cours de votre avenir n'est pas déterminé par les schémas de votre passé. Parce que je suis constamment en train de créer de nouveaux commencements, de tisser une renaissance et de parler de la vie quand on ne s'attend qu'à une fin. Ici, attendant au milieu de ma présence, se trouve la tranquillité que vous avez recherchée en 1000 endroits. Me permettrez-vous de vous rappeler votre vrai moi et de laisser reposer vos murs? J'ai encore de l'espoir pour toi. Ne vous négligez jamais et ne jugez jamais votre valeur en fonction de vos actes ou de votre inaction. Avec un amour qui ne peut être acheté et qui ne vous sera pas enlevé, je désire faire taire vos difficultés. Chaque promesse que je fais n'est pas insignifiante. La façon dont vos journées sont structurées intègre la confiance elle-même. Prenez-les comme les vôtres. Maintenant, ma chérie, respire et laisse. Toi aller dans le silence où mon cœur bat juste pour toi. On ne t'oublie pas. Tu n'es pas invisible. Avec une tendresse qui perdure à travers chaque tempête, je te répare à chaque instant. Avec une douceur qui ramasse chaque fragment brisé jusqu'à ce que tu te vois comme moi. Complet, éclatant et irremplaçable. Réconforte-toi avec ça. Mon amour t'a ramené à moi. Aujourd'hui, hier et pour toujours. Amen. Ne le gardez pas pour vous si ce message vous a fait ressentir quelque chose. Permettez-lui d'atteindre un cœur différent qui attend le même rappel.